Haimena ze tingchu mai, zai kelum, I Awang Riamme ne nemai kena keu zi 26 tingkum 2025, sum mai tingchua kedeirei nsa paulia gai ra de lei. North East State Manipur ge President rule kanibe chângge Manipur gu Governor ne Manipur ge government gu hereime ro gimi sutat tibe ramme leine ze hezi sena ne lung gene surrender tew wang kam ra hangge kamkeu gai nibe chângge district Manipur bam kecham cham kechum ge hereime ro gimi sutat tibe ramme ze 15 surrender tew wang kak dai de lei ze kacheu lei. Zai policeme ne ’nzenai dam mai ge sa ze chi hereime ro 15 surrender tew wangbe ze Imphal East, Imphal West zaine Churachandpur district ge lei ze kacheu de lei. Zai chi hereime ro gimi 15 ze public anui gum ro gene du penui suitewme membersme ne policeme dage surrender tew gai de lei ze sa lei. Zaine Manipur ge class 10 HSLC henaikum tingkum 2025 gu exam bam rabe suagene haimena ngaukam chil ra hangge question paper ze leak tewpat de lei ze kacheu de lei social media ge. Zai chi question paper leak tewpatbe ze social science lei ze sa lei. Exam bam rabe sua minute 30 rundibe suagene question paper ze ’nzenai dam mai ge leak tewpat de lei ze kacheu de lei. Zai chi question paper haimena ngaukam ra hangge leak tewpatbe ze General Secretary, Democratic Student Alliance Manipur, DSAM gu bezi Nongthombam Thoithoiba ne press briefing bam hige Imphal gene leak tewpat lei ze kacheu lei. Zaine North East State Nagaland, 14 Nagaland Legislative Assembly ge, Nagaland ge henaikum tingkum 2025 gene makum tingkum 2026 lungge kecharangkâng teitatew rabe lam gene sam hekikeu rabe budget session ze wang rabe kezingkeu hezie 3 mai ge bam gu lei ze Nagaland gu Governor La Ganesan ne sa lei ze kacheu lei. Zaine Advantage Assam 2.0 Investment and Infrastructure Summit ge Indiaram ge kelak ilangme mina hangna Reliance Industries Ltd, RIL gu Chairman Mukesh Ambani benai Adani Group gu Chairperson Gautam Adani ne pelapbe ge ngau ra hanggene zai Assam ze tei nto chu rabe hanggene kecharangkâng mina hangkat ge 50,000, 50,000 crores pelane 1 lakhs crores invest tew gai gu lei ze kacheu lei. Zaine Assam Advantage 2.0 ’nzenai dam mai ge inauguration tewbe hige Dima Hasao District Administration menai DICC me ne hero lu ze Assam Dima Hasao District ge du 50.9 crore kecharangkâng invest tew gai ra hangge 59 investors menai business tewme businessmen me dage Dima Hasao District gu Cultural Institute Hall Haflong gene MOU, Memorandum of Understanding sign tew de lei ze kacheu lei. Zaine aipau event ge District gu Commissioner Simanta K R Das benai NCHAC North Cachar Hill Autonomous Council gu Principal Secretary Partha Sarathi Zahari du wang gai lei ze kacheu de lei. Zaine Assam Barpeta District ge kechîngme ’mpeunung mina hangkat Ashok Das ne tingkum 2017 kapaîkeu hezie 8 mai ge penâu ze deichen dibe lam gene pechu bang bang ze ’mpatpat dai rabe du mak ze kagene mi ne du ’nri dai chilak tibe pa keringting kebang gene chai mak tâne bang bang ze bangchat ra hangge Barpeta District zaine Session Court ne ’nzenai dam mai ge kamkeu gai de lei ze kacheu de lei. Zaine Assam ge government kang gene patbe Assam Linguistic Minority Development Board ne gari e-rickshaw 22 Assam ge Darrang benai Udalguri District gene ngau ra hangge kelâng lume beneficiaries me dage ’nzenai dam mai ge peipat kai de lei ze kacheu de lei. Zaine Assam ge Darrang benai Udalguri District ge bamme hangge ngau ra hangge kelâng lume beneficiaries me dage e-rickshaw gari 22 peipat kaibe za perunne kecharangkâng hiwang ze pekibaume je teichi le ra hangge zai tei ntuâ chi le ra hangge ne lei ze kacheu lei. Zaine Uttar Pradesh Prayagraj ge Hindume gu hengi Mahakumbh Festival kahengibe bam ge tatme Assam kau mina hangchumme gari accident tewbe gene chai di lei ze kacheu lei. Zai penui gu gari ze West Bengal Naxalbari gene accident tew lei ze sa lei. Zai chige chai dime Assam kau mina hangchumme ze Mayong, Assam, Morigaon District ge bam kau ramme lei ze sa lei. Zaine Delhi ge BJPme ne Delhi government tei nsapchu dibe chang, zenai kena keu hezie 25 dam mai ge railangbe Delhi Assembly session bam lei ze kacheu de lei. Zai chige AAP, Aam Aadmi Party gu MLAsme mina hang 11me je Delhi gu Governor LG VK Saxena ne House ge samsabe hige keleu ze slogan sabe ziegene Delhi gu Assembly Speaker Vijendra Gupta ne penui je zenai talui hangge suspend tew ni lei ze kacheu lei. Zaine Meghalaya ge Khasi benai Jaintia Council gu election bambe ge BJP mâ seat kat du dui wang mak ta lei ze kacheu de lei. Council kena gu election lui ge ze Congress, INCme ne seat kechum dui wang lei ze acheu, zai regional gu parties VPPme nai NPPme ne dui wang kie ze dui wang ze, VPPme ne seat 17 zaine NPPme ne seat 13 council election kena ge dui wang de lei ze kacheu de lei. Zaine Nagaland ge second year nursing hangge kaketeibe kau leisiname mpuimi mina hangkat ze ndanai kena keu zie 24 mai ge helui chimakme ne dei keleu beibe lam gene pie ze ning tinggeu gai ze pesuitewme ne action lu ra hangge kie ze demand tew ze Western Chakhesang Students Organisation, Women's Association zaine student leisiname bau ne nzenai dam mai ge penui lung gai lakbe theilia ze rally bam ze protest tew de lei ze kacheu de lei. Justice pei ra hangge kie ze demand tew ze. Zai Ukrainian kedei gu President Volodymyr Zelensky ne Russiame je kebangme je mpatpat kai ze kebangme je teihiak ra hangge kanneu de lei ze kacheu de lei. Dezaine Russiame nai Ukraineme hereitewbe, hereitew nsau ndi ze deseibe tew ra hangge ngua mpau rabe ze mpau tatchi le ra hanggene. Zaine China kedei gu Presidentpeu Xi Jinping ne ndamai Russiame nai Ukrainianme hereitewbe tingkum kechum third anniversary chang dibe peting chitau ze kahangibe mai tat tibe kena keu zie 24 mai ge sa ze Russiame nai China mâ penui kangtewbe ze peling sing ne tew kau lei ze kacheu de lei. Zaine Spain kedeime ne Ukraineme hangge, Ukrainianme Russianme je hereitewbe ge hereimeru teitatew ra hangge hereimeru kecham chambe kecharangkâng pemi 1 billion euros mi ra gumbe pei ra hangge kamkeu gai de lei ze kacheu lei. Zai Indiaram ge ting i ra zaine sia ra hangge pie ze chî ntu lu ze rangme IMD, Indian Meteorological Departmentme ne sa ze Indiaram state zaine Union Territories kecham cham Jammu and Kashmir, Ladakh zaine Himachal Pradesh ge namai sum mai ge tingrui nchi sang ze rui gu lei ze acheu, zaine Tamil Nadu zai Puducherry ge chonai bam mai ge tingrui nchi sang ze rui gu lei ze kacheu lei. Zaine Jharkhand State ge tribal kau mpuimi hename mina hang mengeume kahegiabe ki tat lu ze penui kime helat wang kakdaibe gene mpeumi pe bau mina hang 18me ne mpuiki gene churim lu ze nim lu ze kedui bei de lei ze kacheu de lei. Policeme ne sa ze chige tribal kau mpuimi hename mina hang mengeume kahegiabe ki tat lu ze penui kime helat wang kakdaibe gene kakeduime mina mpeumi hang 18me ze du nim dai nde lei ze kacheu de lei. Zai policeme ne zaine Jharkhand gu DGP peu Anurag Gupta ne sa ze chi penui ne nim nime mpeumi mina hang 18me ruage ze penui tingkum hename 16 keramme du la lei ze kacheu de lei. Kedeirei nsa pi ndu tat ze bam ra hangge channel subscribe tew lu lau, zai nang lungwang changbe bam zaina like tew gai lau, zai nang seu lube pei ze nang kangme du seu le ra hangge share tew gai lau. Pi gai zai ngking gai nime leine je tuâ de lei, haimena je kelum.